con su vida. Descendiente de una sangre fina y distinguida. Avanzo sin descanso, no cambio mi camino. Mi alma es la misma de un mexique herido, buscando justicia por más de un motivo. Hay cosas que nunca quedan en el olvido. Con mi estilo revivo a mis antepasados. Mi cultura, mi gente son mis aliados. Vengo desde la gran Tenochtitlán. Mi Cortés pudo conquistar esta lealtad. Aunque estoy en el norte, nada ha cambiado. Anáhuac muy pronto será recuperado. 1492 invadieron mis tierras. Nosotros nos encargamos de expulsarlos de ella. Ataco, deshago el pasado, reclamo. No es invasión, es colectando lo robado. Soldados, levanten la mirada. El tiempo ha llegado de cobrar como karma. Mexicas, incas, yaquis, tarahumaras, zapotecas, chichimecas, copis y mayas. 500 años ya fue más que suficiente de aguantar el terrorismo, desprecio de esta gente. Les dimos confianza y se aprovecharon. Nos engañaron con mentiras, fuimos traicionados. Trataron de robar todo hasta la identidad, quemando, destruyendo toda nuestra verdad. Nos clasificaron como si fuéramos su propiedad. Tal vez esa fue su más grande maldad, como veneno difícil de neutralizar. Y solo algunos llegan de las mentiras despertar y enterarse de todo lo que han destruido, por más que lo hayan borrado de sus libros. Gente es indígena, ni cantaca, no latina. No llegamos en la niña, pintó Santa María. Tampoco somos hispanos, están equivocados. Somos hijos de esta tierra, no olviden el pasado. Ya que un pueblo sin pasado no tiene futuro. Olvidarme del mío, prefiero estar mudo. Por eso lo grito sin ninguna censura. No han podido, no podrán borrar mi cultura. Atacaron las ramas, pero vive la semilla. Atacaron el tronco, pero la raíz sigue viva. Por eso y más motivos ellos nos tienen miedo, porque cada día que pasa nacen más guerreros con mentes incorruptibles, indestructibles, que siguen gritando. El pueblo vive preparado a recuperar todo lo nuestro, y esto es más cierto que destino manifiesto.